Isor pra sob ke prosper kuribole mon ase de. To phu potona e chilia evan to ngala. Kile koile to ami khan sob Isor laga bacha ase to na. Isor laga bacha ase to, tai laga bacha ase koile to, baba to rich hoise koile to, tai laga bacha bi rich banabole mon to na. Etu ami khan sob ke rich to thakibole dibole mon ase. Ami khan pra dhun de thakibole mon thaka to, Isor pra hi ami khan ke bishi dhun de thakibo dibole mon ase de. Baba, ama khan pra takhan khabole thaka bi nakhai kena takhan la bacha khan ke puribole dia to, takhan pra bi bishi asis pra thakibo dibole mon thaka pra puribole jabole de to na. Etu nishina, Isor pra ami khan ke bishi morom kura pra, ami khan nijor bless hobole mon thaka pra bi bishi tai pra ami khan ke bless kuribole dibole mon. Hoile bi ki karne to, ki karne sob manu pra asis de nathake, sob manu pra prosper nohoi, sob manu pra dhun de nathake? Bishi reason ase. Potona to fe chili ekam to nga chwa chwa nam do li chung elam, tsa yan tsa lo wana la, to na ngo reason elam lia. Bishi ase, 3 John 1:2 de likhi kena ase. Ekta reason to ami khan Isor pra ami khan ke dhun bonai dise, itu ami khan bhabna nokore, itu biswas nokore, itu ami khan la mukh pra nokoi to. Mutung adu koto la to na, potona chili sing thako je, etana chin cham ka to, etana ho chin phyo ka to, etana ho chin lung ka to, etana ndo phyo la, etana ndo lung la to na, ayun rin ra, poki din jan ro jiden chima, etana ho jiden chima, ho jiden chwa ka to. Katala, etana ho chime na, potona ndo ete, etu asna, etana koto ho chin lung le ki to phyo asna, tsethang ji, poto e chili ji, ete lo, ete chwa ka to. Hallelujah. Etu pra, yate ki likhi na ase koile to, beloved, tai laga manu khan, tai laga bacha khan, ami khan ke koi ase, Jisu Krista loa khan ke koi ase, "I pray that you may prosper in all things." Sob te prosper kuri dibole mon ase koise, "and be in health just as your soul prosper." Ami khan laga soul tu prosper hoise koile to, ami khan laga chim to, ami khan laga mind de, ami to Isor pra dhun bonai dise koina, ami to dhun hoise, ami to rich hoise, itu ami khan laga mind te thakise koile to, itu time te sob jaga te prosper hobo koi ase. Prosperity to ekta jaga te nohoi, sob jaga te ase. Poisa bishi thakile bi gao biya te thakise koile to tai bi, tai prosper howa nai de. Poisa bishi thakile bi taila family peace nathakise koile to itu bi prosper nohobo. Poisa bishi thakile bi tai laga life te joy, khushi nathakise, etu karne prosper nokore. Prosper to whole to koi. Pura to koi ase. Nothing missing, nothing broken koi. Eku miss kora nai, eku bhanga nai koi ase. Prosperity to etu koi ase. Hallelujah. Yate Joel 3:10 te likhi kena ase. Etu khan sob verse khan apni khan hunise, dikhise. Weak manu khan, weak nokobi, strong kobi koi ase. Etu la matlab ki koi ase? Apni laga weakness nasabi koi ase. Jisu Krista pra ki kuri dise, tai pra ki jidi kena ami khan ke ki di kena ase, itu sabi koi ase. Apni laga bhitor te sabi koi ase. Apni laga bhitor te ki ase, itu sai kena itu kobi koi ase. Itu laga matlab, apni pocket te eku nathaka, itu nasabi koi ase. Apni laga bhitor te ki ase, itu sai kena kobi koi ase. Ami khan laga bhitor te ki ase? Jisu Krista ase. Riches tu ki ase? Dhun bari tu ki ase? Jisu Krista ami khan la thaka tu koi ase. Kile mane Jisu Krista pra tai sob bonaise. Malik tu tai ase. Poisa bona, gold bona, sona chandi bona khan. Etu ami khan ke dhun bonai dia laga. Etu malik tu Jisu Krista ase. To Jisu Krista ami khan thaki sob ase tu na. Hole ami khan la bhitor te ki ase etu ami khan nasai. Etu biswas nokore. Etu bhabna nokore. Etu nokoi. Etu pra blessing to ami khan la opor te kam nokore. Etu pra ashirwad to, mha to ami khan la opor te kam nokore to. Hallelujah. Ami khan laga bhitor te sai kena ami khan kotha kuribo lage. Hallelujah. Etu pra koise, "Let the weak say, I am weak." Koa nohoi to na. Strong koise to. Etu la matlab, "Let the poor say, I am rich," koi ase. Etu la matlab, garibi te thaka manu khan bi, ami to dhun ase kobi koi ase. Kile mane, Jisu Krista apni logote ase, ami logote ase. Hallelujah. Riches to itu ase. Jisu Krista tai strong ase na nai? Tai bishi strong ase to na. Tai sob jidishe. Tai napara eku nai. Aru tai to kun ase? Ami khan la matha ase. Aru ami khan tai laga body ase. Matha takot hoise, matha to takot hoise koile to hat thing sob takot hoi to na. Tai la body bi takot hoi to. Jisu Krista strong hoise koile to ami khan sob strong ase to na. Matha to rich hoise koile to ami khan tai laga gao to, ami khan la gao to tai laga gao ase. Matha rich hoise koile tai laga gao khan rich hobo na nohobo? Rich ase to na. Ami khan sob rich ase. Hallelujah. Koi sabi to ami to rich ase. Aye chili to cheze. Hallelujah. Yate 2 Corinthians 8:9 te likhi kena ase, Jisu Krista pra ami khan laga garibi to sob tai bukhi loise. Ami khan laga garibi nohoi, ami khan laga pap khan bi bukhishe, ami khan laga bimari khan bi bukhishe. Eneka kuri kena tai laga bhal khan sob ami khan ke di dishe koise. Gao bhal khan, peace khan, joy khan, poisa thaka khan bi, hallelujah, sob ami khan ke di dishe koi ase. Itu pra Bible to biswas kuri kena, ami khan la ghor te eku nathakile bi, chawal bi nathakile bi, itu biswas nokuri kena, apni Jisu Krista pra ki kuri dise, itu biswas kuri na kobi koi ase. Eneka hoise koile Isor pra ami khan ke sob supply kuri dibo. Hallelujah. Ami khan biswas nokura pra, ami khan bhabna nokura pra, ami khan negative kotha khan koi thaka pra, positive kotha khan nokoa pra, Isor pra kam nokore. Hallelujah. For you know the grace of the Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake, ami khan karne he became poor. Tai garib hoise. That you through his poverty might become rich. Ami khan ke rich bonai dibole, ami khan ke rich bonai dibole ki lagi ase dunia te, tai sob kuri dishe, tai sob kuri di kena ami khan sob ke rich bonai dishe koi ase. Hallelujah. Ekta point bi nai ami khan ke garib bonabole. Sob hatai dishe. Ami khan la garibi khan sob hatai dishe. Darkness khan, andhera khan, point, etu biya khan sob hatai dishe. Aro ami khan ke dhun bonai dishe koi ase. Ami khan ke garib bonabole, ami khan ke garib hoi jabole eku rasta nai koi ase. To ami khan ki karne garibi te thake, ami koi thaki ase. Biswas nokora pra bhitor te. Jisu Krista pra ki kurishe, etu biswas nokora pra, etu bhabna nokora pra, etu meditate nokora pra, etu ami khan nokoa pra ase. Hallelujah. Etu khan ami khan kurile to, Isor pra ki kurishe, etu ami khan life te tai kam kuribo. Aru ami khan blessing te, ashirbad te, maha te ami khan ke thakibo dibo. Aru bi 3 John 2 te sabo ami khan. Etu pra ami khan laga soul prosper kuribi koi ase. Ami khan laga bhabna te Jisu Krista pra ki kurishe, etu laga bhabna pra biswas, etu laga bhabna pra bhorta kurina thakibi koi ase. Bishi Christian khan biya laga bhabna pra thake de. Manu ke maaf nokuri bole na, biya kuri dibole, biya kam kuri bole. Hoile bi etu khan nohoi kena, Jisu Krista pra ki kurishe etu bhabna kuribi koi ase. Aru etu biswas kuribi koi ase. Aru etu kobi koi ase. Eneka hoise koile ami khan sob jaga te prosper hobo koi ase. Hallelujah. Beloved, I pray that you may prosper in all things. Prosperity to sob jaga te ase na. All things and be in health just as your soul prosper. Ami khan bishi manu para bhabna kore, prosper to, rich kua to, poisa he bhabna kore. Hoile poisa to ekta he ase de, ekta he ase. Rich laga matlab, full supply koi. Apni morning te bi ki khabole mon ase, apni khabole parishe. Aru sam te bi khabole parishe. Aru olop baji kena manu khan bi modot kuri parishe. Itu ase to full supply. Rich to itu koi de na, hallelujah. Poisa thaka thake ekla nokoi de. Itu to ekta rasta he ase. Proverbs 23:7. Yate ki koi ase? Yate bi koi na ase. Ami khan ki bhabna kuribo, itu nishinai hoi jabo koi ase. Ami khan Christian khan ki bhabna kuri ase, itu nishinai hobo koi ase. Hallelujah. Ami khan weak nishina bhabna nokuribi. Ami khan eku nai nishina bhabna nokuribi. Ami khan bimari nishina bhabna nokuribi. Ami bhal hoise. Ami strong ase. Ami to rich ase. Etu khan bhabna kuribi, etu khan kobi, etu khan biswas kuribi koi ase. Ami khan Christian khan etu kuri ase na nai? Etu nokurise koile Isor to kineka kurina ami khan life te kam kuribo? Hallelujah. For as he thinks in his heart, so is he. Ami khan ki bhabna kuribo, etu nishina ami khan hoi jabo koi ase. Bhabna kura etu bishi dangor ase de. Ami khan laga battlefield to ami khan la mind te ase. Ami khan la larai to kunba jaga te nohoi. Israel te nohoi, Iran te nohoi, Russia te nohoi, China te nohoi. Ami khan la mind te ase koise. Hallelujah. Ami khan ki bhabna kuribo, etu nishina hobo koi ase. Etu la matlab, ami khan la mind to bishi powerful ase to na. Etu para ami khan laga mind te biya khan khusibo nidibo lage. Ami garibi ase, eneka bhabna khan ahibole nidibi. Apni poisa thakise koile to, Isor para apni ke bless kurile bi, apni etu riches to apni iman bujibo naparibo to na. Hoile apni la pocket te eku nathaka time te Isor pra apni ke bless kurise koile to, etu time te apni bhal pra bujibole paribo to. Etu pra ami khan eku nathaka bi bishi bhal ase to na. Etu time te Isor pra ami khan life te miracle kure to. Hoile ami khan etu laga time te Isor laga power to kam kuribole ami khan tai laga rasta to nukhuli kena bon kuri de to. Ki para bon kuri de? Ami khan doubt kure. Ami khan negative kotha khan koi. Ami khan biswas kuribole napare. Ami khan jinda te thake. Etu pra Isor laga power to ami khan la life te kam nukure. Hallelujah. Ami khan bhabna kuribi koi ase. Ami thun hoise kena bhabna kuribi koi ase. Eneka hoise koile Isor pra ami khan ke prosper kuribo koi ase. Jesus to garib na rich ase? Tai bishi rich ase to na. Tai pra bonaise to heaven, Revelation 21:21 te koa to heaven to, heaven laga rasta to gold ase koise to. Jodi Wokha town te gold khan bahar te dikhi ase koile, etu la matlab sob laga ghor te gold pra bhorta hoa pra overflow kuri ase to na. Heaven te rasta khan, heaven la rasta khan gold pra bhorta ase. Kile mane heaven to bhorta ase to gold pra na. To gold to kun pra bonaise? Jisu Krista pra bonaise. Jisu Krista to kun ase? Ami khan la matha ase. Aro tai laga, ami khan la gao to tai la gao ase koise. To Jisu Krista rich hoise, ami khan bi rich ase to na. Hallelujah. Ami khan sob rich ase. Ami khan poor nishina bhabna nukuribo lage, nukobo lage. Kile mane, etu to Bible te pra eneka koi kena nai. Hallelujah. Ami khan ekta reason, ki karne ami khan dhun nohoi koile to, ami khan understand nukura pra ase de. Ami rich hoise koina apni nubujia pra ase. Ntoli ni tsita yan tsa vana la to na, ni chili daga poto na chili ni sengr thaka to jin na nga the hamo jin aga to. Apni nubujia pra ase to. Etu bujibi koi ase. Ami khan nubujia tak to Isor pra kina kam kuribo? Etu pra ami khan bujibo lage. Ami to Isor laga bacha ase, etu bi bujibo lage ami khan. Ami to Jisu Krista laga gao ase, etu bi ami khan bujibo lage. Ami dhun hui jaise, etu bi ami khan bujibo lage. Understanding to bishi important ase. Solomon pra ki mangise Isor logote? Poisa manga nai, understanding dibi koise to na. Aru etu understanding pra tai richest man hoise to tai. Hallelujah. Tai nishina dhun ami biswas kuri ase. Dunia te kun bi nai. Kile mane tai laga time te Israel te silver khan to pathor nishina thakise koise to. Etia USA te silver khan pathor nishina ase naki? Nai to na. Richest place to etia USA ase, hoilebi nai to. Etu laga matlab aji tak bi King Solomon nishina dhun nai to na. Tai kineka dhun hoise? Understanding thakise tai. Hallelujah. Tai bujise. Tai dhun to bujise tai. Tai poor nohoi, tai dhun ase koina tai bujise. Hallelujah. Ami khan laga, moi etu koi thake, ami khan la baba khan rich hoise koile tai la bacha khan bi rich hobo to na. Automatically rich hobo to. Kile mane baba laga to bacha la ase, bacha la baba la ase. To ami khan la baba Isor ase to na. Ami khan la baba, ami khan la Isor to ami khan la baba ase to. To tai sobse rich, tai pra sob banaise. To ami khan tai la Isor laga bacha ase, bacha ase koile to ami khan to ki ase? Ami khan bi rich laga bacha ase to na. Ami khan sob rich ase to. Hallelujah. Ami to rich laga bacha ase koi sabi to. Amen. Ami khan ki karne garib hoi? Ami khan garib bhabna kuri thaka pra ase. Ami khan garib to biswas kure. Ami khan la mukh te pra garib koi. Ami sobse tsüza yan tsa jong to ami ase koi to na. To kineka rich pra kineka kam kuribo? Ami khan nijor, ami khan la mukh pra bon kuri dia ase to Isor laga blessing to. Ami khan etu khan nokobo lage. Hallelujah. Aru ekta reason ki karne ami khan garib hoi gole to, ami khan 2 Corinthians 9:6, etu khan New Testament te ase de. Sadi khan New Testament te ase, ami khan bujibo lage. Ami khan so, ami khan bichun bishi nahale to na. Ami khan Isor ke olop bi de do. Ami khan garib manu khan dikhile bi kunba to nide na. Ami khan garib manu ke morom nokore to. Ami khan Isor ke nide to. Ami khan ki dibo? Kiman dibo? Iman bishi tai pra bless kuri koi ase. Aru next verse te saise koile to, apni khan laga heart te pra ki koi, etu halibi koi ase. Aru khushi pra dibi koi ase. New Testament, Old Testament te to 10 tithes se mangise de, Isor pra. 10 tithes se, Old Testament to 10 tithes se mangise. Etia New Testament te 10 tithes nai koina manu khan koi ase. Nohoi. Likhi kina to nai, hoile bi yate sabi de. Ami khan laga heart te pra Kiman koi ase, etu khushi para hali bi koi ase. Isor para kina korise. Tai laga, tai ki ase, tai sob ami khan ke di dise, Jisu Krista na. Sob dise. Etu laga matlab, etia New Testament ami khan etia grace period te 10%, Isor para 10% he namangi de. 20, 30, 40, 50% tak mangi ase tai. Tai laga gospel toh bhal para kam kuribole paribole. Tai laga kingdom toh bhal para expand kuribo paribole. Hallelujah. Etu para ami khan etu bi bujile bishi bhal ase. But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly. Apni olop bi halise koile olop bi pabo toh koi ase. He who sow bountifully will reap bountifully. Apni bishi halise koile bishi pabo toh koi ase. Aru verse 7 de, so let each one give as he purpose in his heart. Ami khan la heart te para kiman koi ase, halibi koi ase. Ami biswas kuri ase, ami khan la spirit toh kanjus nohoi de. Ami khan la spirit toh kanjus laga spirit nohoi. Ami khan kitia Jisu Krista loise, Holy Spirit aru ami khan la spirit ekta hoi jaise koise toh na. Toh Isor toh tai freely, tai sob dise toh. Etu la matlab tai 10%, tai 10% namange toh na. Apni khan buji ase na nai? Ami, apni khan ke jabardasti 20%, 30%, 50% dibi koa nohoi de. Ene bujibole dia ase. So let each one give as he purpose in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Aru khushi para dibi koi ase. Khushi para nidise koile nidibi koi ase de. Khushi para dibi koi ase. Eneka hoile toh Isor para ami khan ke bless kuribo koi ase. Hallelujah. Khushi para dibi koi ase. Aru Luke 6:38 te ki koi ase? Ami khan ki dibo etu loi kena multiplied kuri kena plus nohoi, multiplied kurina dibo koi ase. Ami khan khushi para dise koile toh. Ami khan la heart te para ki koi ase, etu loi kena ami khan khushi para dise koile toh, tai para multiplied kurina dibo koi ase. Hoile bi ami khan khushi para nidise koile toh, napabo na ki? Bible la hisab te toh, "Give and it shall be given to you, good measure, pressed down, shaken together, running over," koi ase. Etu la matlab multiplication la koi ase na. "Will be put into your bosom, for with the same measure that you use, it will be measured back to you," koi ase. Ami khan ki cup pra thake de, etu la cup pra dibo koi ase. Ami khan cup dangor pra dise, dangor pra dibo tai na. Ena koi ase toh. Hallelujah. Hoile bi, etia ami khan New Testament grace period te toh, ami khan cheerful heart koi ase, khushi pra dibi koi ase. Etu pra Isor ke dia time toh khushi pra dibo lage. Mon dukh pra dise koile toh blessing toh napabo na. Etu pra Isor ke dise koile toh khushi pra dibi koi ase. Hallelujah. Farmers khan ketia bi takhan laga seed nakhai toh na. Takhan jane toh etu bichon toh khaise koile toh moi ki khabo koina. Takhan khabole mon thakile bi takhan nakhai kena takhan bichon hale. Hoile bi ami khan ki kure, ami khan sob khai the toh. Etu pra ami khan eku napai toh. Farmers khan nishina ami khan kuribo lage. Aro takhan kiman halibo, etu la hisab pra he, takhan ghor khan hoile bi takhan bonai kena rakhe. Takhan olop tina he, takhan hali kena ghor dangor type bonai kena narakhibo. Farmer khan foolish nohoi na. Aro ami khan ki kure? Ami khan olop bi dibo, Isor ke. Olop bi di kena bishi expect kure ami khan na. To Isor to kineka dibo ami khan ke? Bishi to. Ami khan lakh lakh, ami khan biswas kuri ase koile to kiman dibo lage? Crore crore ami khan biswas kuri kiman dibo lage? Na, etu ami khan bi sai kena dise koile to, etu nishina farmer khan nishina, ami khan bi Isor pra etu nishina ami khan ke bless kuribo to. Hallelujah. Tithes and offering Isor ke dia to galti nohoi de, pap nohoi, biya nohoi, bhal ase. Hoile bi tithes to ekta, Isor ke dia laga ekta way he ase. Genesis 14:20 NLT te ami khan saise, Abraham pra Isor ke tithes dise. Lo bi nola agote Isor ke tithes dise. Yate Abraham pra galti kurise koina likhi kena nai Bible te. Aro ami khan to kun ase? Abraham la bacha ase to na. To Abraham la bacha ase koile to baba laga, baba pra ki kurise etu ami khan kuribo lage to na. Etu la matlab etia bi ami khan tithes and offering dibole pare to. Hoile bi etia to ami khan Old Testament pra bi ami khan bishi dibo lage ami khan. Kile mane Jisu Krista pra sob kuri dise to. Old Testament te ahi kena mora nai to. Etia ahi kena te kiman dukh kurina morise. To ami khan khushi pra lo sob bole lobi na na. Ami khan ke eternal life dise to. Hallelujah. And blessed be God's Most High, who has defeated your enemies to you. Then Abraham gave Melchizedek a tenth of all the goods he had recovered. Tai 10% tai dise. 1 King 3:4. King Solomon bi tai Isor ke bishi offering dise tai. Tai eku galti kura nai. Ulta Isor para tai laga offering to accept kuri kena tai ke koise, "Apni ki mangibo dibo," koise. To tai ki mangise? Wisdom mangise. To etu wisdom para tai sobse richest manu hoise. Hoile bi wisdom nidia agote tai tai laga part ekta kurise to. Tai ki kurise? Tai Isor ke dise to na. Isor ke dia de, Isor para kam kure to. Ami khan dibo lage. Hallelujah. Tai bi first dise. Aru ami khan bless kurise. Etu nishina tai la bacha dise to na ami khan ke. Etu nishina ami khan bi tai ke first dile, ami khan ke bless kuribo to na. Hallelujah. Etu wisdom namanga agote ki dibo lage? Poisa dibi. Gahori kuru khan thakise, etu hoile bi dibi. Etu piche te wisdom mangibi. Hallelujah. Ami khan yate eneka dikhe. Now the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was a great high place. Solomon offered 1,000 burnt offering on the altar. Etu to janwar khan thousand, thousand hali laga kotha koi ase. Kiman, kiman olabo, poisa to bishi olabo. Aru verse 12, 13 te yate likhi kena ase. "Behold, I have done according to your words. See, I have given you a wise and understanding heart, so that there has not been any one like you before you, nor shall any like you arise after you. And I have also given you what you have not asked, both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the kings all your days," koi ase. Hallelujah. Ena kurina tai sobse richest manu tai hoi jaise. Aru bi Acts 10:4 NLT te saise koile, Acts 10:4 NLT te, yate bi etu tu New Testament laga ase na. Cornelius pra garib manu khan ke poisa taka dia to Isor pra accept kurise to. Accept kuri kena ki kurise? Tala whole family save kurise. Takan sob heaven te ase. Hallelujah. Isor pra, etu la matlab, Isor pra ami khan laga tithe and offering to tai khushi pai de na. Cornelius stared at him in terror. "What is it, sir?" she asked the angel, and the angel replied, "Your prayer and gift to the poor have been received by God as an offering," koi ase. Isor pra ami khan tithe and offering khan accept kuri de. Leviticus 27:30. Yate saise koile to tithes to tai laga ase koi ase. Etu to Old Testament te ase. "And all the tithes of the land, whether of the seed of the land or the fruit of the tree, is the Lord. It is holy to the Lord." Tithes khan holy koi ase. Aro Malachi 3:10 te bi likhi kena ase. Tithes khan etu church te anibi koi ase. "Bring all the tithes into the storehouse." Storehouse to etu local church khan ase, "that there may be food in my house, and try me now in this, says the Lord of hosts, if I will not open for you a windows of heaven and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it." Tithes, bring all the tithes into the storehouse koi ase. Etu khan Old Testament te ase. Aro etu tithes koa to poisai nohoi de, ami khan la time bi koi ase na. Time bi calculate kuribi, ek din te ami khan kiman Isor ke di ase. At least 2 hours 30 minutes nishina to Isor ke dile bishi bhal ase de. Ami khan calculate kurise koile to, ami etu tithes koa to poisa ekla nohoi, timing thak bi ase. Aro kapra khan bi extra thakise manu khan ke dibi, tosa thakise koile ekta manu ke dibi, etu bi tithes ase na. To etia ami khan New Testament te to etu 10 tithes ase, etia ami khan tithes etu la opor te ase to na. Ekta, etu ami khan koi thake, Colgate laga industry tai nukhola agote, ekta manu pra Isor le prarthana kurise, ami ke bless kuribi to, apni ke moi 10 tithes dibo koise, to tai ketia tai khulise, Isor pra tai ke bless kurise, to tai 10 tithes dise, aru bishi bless kurise, to 20 tithes dise, aru bishi bless kurise, to 30 dise, 40 dise, last te to 50 dise. Tai bishi dhun hoi jaise koise. Ami khan to Isor pra 50% thak bi dise koile to tai pra to khushi pai de. Hallelujah. Etu pra etu bi ami khan la mon te rakhile bishi bhal ase. Etu la matlab bishi important ase ami khan Isor ke tithes and offering dia to. 1 Corinthians 9:13, 14 te saise koile to, NIV te, church te kam kura manu khan to yate tithes and offering halia khan pra thakibi koi ase to na. Don't you know that those who work in the temple, in the church, get their food from the church, temple, the church koi ase, and those who serve at the altar share in what is offered on the altar koi ase na. Aru Acts 20:35. Yate ki koise koile to, dia khan bishi asis ase koise. Isor pra dibi, dibi, dibi koi ase New Testament te de. Etu bi New Testament laga ase, Acts to. Biswasi manu khan ke likhise. It is more blessed to give than to receive koi ase. Biswasi manu khan ke dibi de, dibi de, bishi blessed ase de koi ase. Kile bade, Ami khan Isor ke 1000 dia toh tai 1000 he ami khan ke aro wapas nide toh na. Tai multiply kurina de toh. Hallelujah. Ami khan khushi pra, ami khan la mon de pra, khushi pra dise koile toh tai multiply kurina dibo. Hosa bi koi ase moi. Hallelujah. Duita business kura manu, tai duijon la business toh fail hoi jaise. Toh takhan ki kurise koile, takhan olop poisa bachi kena thaka toh takhan spend nokuri kena takhan church te dise koise. Toh takhan ketia church te sob di dise, takhan garib nohoi kena, Isor pra takhan laga offering toh loi kena, takhan ke bishi bless kuri di kena, takhan aro bi bishi dhun banai dise koise. Hallelujah. Isor pra ami khan la blessing toh, Isor pra ami khan laga poisa toh accept kuri de. Hallelujah. Ami karne toh tithes dia toh, etu ami khan, apni khan ajikali toh kheti kura manu khan eman nai, ami toh kheti te bishi jaise. Etu ami khan dhan khan nahalia agote, etu changaro khan na, maize khan ami khan nahalia agote, ami khan mati khan khundi kena hale toh na. Mati khan norom kurina hale toh. Nohole toh chira khan bi khai dibo, nohole toh bia hoi jabo, nohole toh olaile bi fruit toh bhal bhal nathakibo. Toh ami karne, ami biswas kura toh tithes toh etu ami khan mati toh ekdam level bonai dia nishina, norom bonai nishina. Aru offering toh ami khan etu ami khan offering dia toh ami khan bichon hala nishina ase. Hallelujah. Toh mati toh khundi kena thik pra mold bonai dina, tate ami khan bichon halise koile toh bichon toh bhal pra olabo toh na. Hallelujah. Etu pra ami khan duita bi lage de. Hallelujah. Hoile bi ami khan parise koile toh etu la opor te dile bhal. Etu pra moi toh olop toh plus kuri kena moi Isor ke de. Ketia ami Isor ke di ase koile toh tithes hoile bi moi olop plus kurina de moi. Aru ekta, ami khan dhun hua toh ki pra ase koile toh, Holy Spirit pra ami khan ke khota kuri de. Etu nokura pra ase na. Holy Spirit la awaz bi thake. Etu ami khan khota namana pra ase. Ketia ami khan Isor la khota toh ami khan kam te halise koile toh, Isor laga blessing toh ami khan life te release kuribo. Hallelujah. Proverbs 10:22. Proverbs 10:22. Isor laga blessing te toh munduk nai koise, munduk nai. Isor pra 10 taka hoile bi Isor pra di ase koile toh ami khan khushi pra phota ho de, munduk nai. Apni khan bishi manu experience kurina thakibo. The blessing of the Lord makes one rich and he adds no sorrow with it koi ase, no sorrow koi ase. Hallelujah, no sorrow. Yate Malachi 3:11. Ami khan ketia Isor ke dise koile toh, tai pra ami khan ke protect kure koise. Ta 90% toh protect kure koise. Ami ketia Isor ke janise, ami ki kure koile toh, ami khan toh, mota khan toh, eneka dhore toh wallet na. Toh moi ekta pocket rakhe. Yate pocket te toh moi Isor karne rakhibo moi. Toh 500 paile bi 50 rupees toh moi loi kena yate halibo. Eneka na. Toh moi time time te etu khuli kena sai moi. Toh yate poisa thakise koile toh etu Isor laga ase koina moi Isor ke di de. Etu nishina ami khan eneka kurile bishi bhal. Aro poisa pa time te moi ki kure koile toh, first toh moi toh tithes toh loi kena rakhibo. Aro Wednesday, Sunday laga moi loi kena rakhibo. Kile mane ketiaba ami loi kena narakhise koile toh, ketiaba poisa nathakibole pare toh na. Etu pra loi kena rakhibo. Aro garib manu laga bi moi loi kena rakhe. Ena kuri de. Etu pra ami khan ena kurina rakhise koile toh, ami khan Isor ke bi miss nokuri kena ami khan dibole pare. Etu pra, etu bi eni janibo di ase. Matthew 22:21 NLT te saise koile toh, Isor laga toh Isor ke dibi koi ase. Hallelujah. Isor laga toh Isor ke dibi koi ase. Aro, hobo etu toh, First Timothy 6:10, yate koi ase, kunba manu toh koi, poisa toh pap ase koise, poisa pap nohoi de. Yate koa toh poisa toh morom kora, poisa ke trust kora na, poisa pra ami khan ke control kuribole dia, etu pap ase koise. Hoile ami khan poisa ke control kora, ami khan pra control kora, etu toh pap nohoi de. Poisa toh ami khan sob manu para lage. Poisa pap ase koile toh kun bi heaven te jabo naparibo. Kile mane sob manu para poisa toh touch kurise toh na. Poisa pap hoise koile kun bi, Isor para kun bi poisa nidibo. Kile mane Isor para ami khan ke dia toh ami khan ke bless kuri karne dia ase, tai ami khan la life toh khotom kuri karne dia nohoi toh na. Hoile bi tai King Solomon ke wisdom dia toh, tai ke wealth hobo dibo karne tai ke dia la ase toh na. Etu la matlab, poisa toh pap nohoi, hoile bi poisa morom kura toh pap ase. Hallelujah. For the love of money is the root of all kinds of evil, koise. Love of money koise. Poisa morom kura. Ekta manu toh poisa toh pap ase koina ami ke koise, hoile bi eneka nohoi, poisa toh pap nohoi. Poisa toh morom kura etu hi pap ase. Hallelujah. Poisa toh pap ase koile toh, heaven toh sona chandi para bhorta ase toh, heaven toh pap para bhorta hobo toh na. Hoile ami khan Revelation te saise koile toh, heaven te toh munduk khan nai, bikha khan nai koise toh. Etu la matlab pap nathaka para ase toh na. Aru heaven te sob manu para khushi te thake. Psalms 2:4 te. Etu la matlab heaven te toh pap nai. Hallelujah. Poisa khan pap ase koile toh heaven te toh sob manu para kandi thakibo. Proverbs 11:24-25 NLT te. Ekta reason ami khan garib howa toh ki karne garib hoise koile toh stingy, nthiko jina. Manu khan ke dibole napara para. Kanjus hua para. Hoi, kanjus. Give freely and become more wealthy. Na. Give free, yate bi koise, dibi koi ase toh. Give freely and become more wealthy. Be stingy and lose everything. The generous will prosper. Those who refresh others will be themselves be refreshed, koi ase. Dia manu khan toh ketia bi garib nohobo koi ase. Romans 8:32. Isor toh sob ami khan ke dise koi ase. Hoile bi kunba manu toh, manu khan ek cup, ekta glass laga pani bi, ekta olop pani bi manu khan ke khabole dibole napare na. To eneka hoise koile to ami khan kineka rich hobo? Isor ami khan ke kina bless kore? He who did not spare his own son but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things, koi ase. Tai freely sob ami khan ke de, etu para ami khan bi manu khan ke free para modot kuribi koi ase. Etu para 10% khan, sorry, manu khan ke interest nolobo lage, freely dibi koi ase. Hallelujah. Aru ekta reason ami khan dhon nohoa toh ki para ase? Jinda kura para ase, worried. Isor ke trust nokuri kena jinda kure. Isor para koise, chiria khan sabi toh, chiria khan tak bi takhan jinda nokure. Ki khabo, kina kuribo, kali kineka thakibo, eneka jinda nokure takhan. Hoile ami khan manu toh, aji ki khabo na, kali ki kuribo na, etu jinda te khao la khan para, etu kapra khan karne, ki karne, etu bacha khan karne, school te jabo, sob worried, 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 Isor ke trust nokura para. Ami khan Isor ke trust nokura para ekta toh, etu para ami khan garib hoi de. Etu para jinda toh hari dibi. Isor ke jinda toh hatai dibi. Aru Isor ke fully trust kuribi. Eneka hoise koile toh Isor para ami khan ke uthai dibo. Ekta Isor la manu, takhan bhat bi thaka nai, tala maiki para koise. Ami khan bhat bi nai hoise toh koina chinta para koise, tala mota para ki koise, prarthana kuribi koise. To tai kitia prarthana kurise, olop piche te ekta manu para ekta bosta bukhi kena ahi kena takhan ke dise koise. Tala mota toh jinda te thaka nai toh na. Ami khan jinda, ami khan worried kura para, etu para Isor para ami khan la life te kam nokore toh. Etu para Isor ke ami khan trust kuribo lage, biswas kuribo lage, ami khan worried te ami khan nathakibo lage. Hallelujah. Worried para, jinda kura para, etana emhogel ba mojina, Isor laga blessing toh ami khan la opor te kam nokore de. Isor laga biswas para hi ami khan laga opor te Isor laga blessing toh kam kore de. Hallelujah. Toh, ami khan ki para prosper nohoi? Ekta toh ami khan garib bhabna kura para. Ekta toh ami khan rich hoise koina ami khan understand nokura para, nobujia para. Ekta toh ami khan rich hobole wisdom nai. Ekta toh ami khan manu ke nide, Isor ke bi nide, manu ke bi morom nokore. Ekta toh Holy Spirit laga awaz toh nohone. Aru ekta toh poisa toh pap bhabna kore toh na. Toh Isor toh kina dibo? Pap hoise koile toh. Aru ekta toh ami khan Isor ke trust nokuri kena jinda te thaka para. Hallelujah. Etu para ase de. Bishi reason ase. Olop ekta duita moi olai kena koise. Hoile bi ami khan sob rich hoise de. Ami khan sob dhon ase. Kina kura dhon hoise? Ami khan Isor laga bacha hoa para. Hallelujah. Jisu Krista laga gao hoa para. Jisu Krista ami khan laga bhitor te thaka para. Creator toh, sona chandi bona laga malik toh ami khan laga bhitor te thaka para. Ami khan rich hoise de. Hallelujah. Etu para etu bhabna kuribo lage. Ami rich hoise, etu bhabna kuribo lage. Etu biswas kuribo lage. Aru etu mukh te para ami khan kobo lage, ami rich hoise. Aye, chili ka chin cham shako, hochi lung tsa, hochi chwa vam shako kala. Tsatsa yan tsa chwa vam shako po na, ni kamo ili thome gana. Hallelujah. Etu para ami encourage kuri ase, aji para. Bia laga Negative laga bhabna khan philai dibi. Aro bhal biswas kuribi, bhal bhabna kuribi, bhal biswas kuribi, aro bhal tu kobi, eneka hoise koile Isor para ami khan la opor te kam kuribo.